Au phadi hingke kaisa buku bai swijak bebakno paina naikha hine au phadi hingke khnai ni lena. Sakbai thangna nang ano hamjakma phwrwngmani. Sakbai thangna nang ani khano swibai rikha. Tangi ani hamjakma kwthar bai thangka. Bebakno paina naikha bebakno komor tongkha. Khukbai thangna nang ano salangmani. Raijang bai rabjakni ni khabai ani khale. Nobar kotor phaipano bai thanglak bole. Kokborok biang kobon khani nile. Bebakno paina naikha bebakno komor tongkha. Bisiguriwi phaipiro masing tuima rukungo. Nuk phaikya hasing tuima rukungo. Gwnei asugui khani kha kaisa wngui. Nukmani kaisa imang. Tabuk bo tangui mokol yaphango khumhai barui. Bebakno paina naikha bebakno komor tongkha. Nobar bai narjak jora bai swlaijak. Hai hinini ni khano sake. Thungrina bagui rigla khamu ani kwthar khani hamjakma nole. Au tomuno norok khana toksaka hingke please like and share khaidi. Tei subscribe khanya tapodi.